Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Spanaklis ni makwal kung kila lichosha chanchan jun likwin echal jun kabal kiel toh ekla chisik balep angel reli rakwim ut naqeblak angel kiskuluban chol angelak chilaheb kakal tumin likutan kistakleb salik rakwim nakiel sabele bonal kwanchi kistaweb sak ajil chisbay balebri achukesh kula es salik kwakwim ut teshintoh chitzakal charre uteban kweb kiel kwichik kwaleb utsa oshibonal ut hokan akwi kishbano ayere oponal nakiel hunsuchik ut kwanchik kistaweb shakshoke baran kautnak kwanke sharin chishkhuni likutan chishbay balerib charre chismet kishye spanak maanish yok angelak khe kishye utre achukesh akwila es salik kwakwim nakekuk lak echalakwim kishyere lishmirto poqeb chiklak angel ut toheb lishkutan Spenkwa tatoheb li tohe sheok, toha anak tatoheb li sheok spenkwa. Kechal keb li sheok sa o konal, ut keshkul laheb kakal chitumin chishkun kaleb. Ut kechal akwi eb li sheok spenkwa, sa chole ban nak tertochik teshkul, aban laheb kakal akwi keshkul chishkun kaleb. Ut nak keshkul keok chishkwichinkil rish lah echal chot. Ebain li sheok mokon, kung amok kishik angelak, ut Shahuntaetaeb, Kikin Lao, Nishkairela Lihunkutan, Utskekuis Tirqual Isake, Chankem. Kichagograch Echachot, Utkishye, Relihun, Reban. At Kwami, Inga Jokincha Sachbal, Mainkata Bish Kulubana Chol Chikuk Angelak Chilahebs Kaka, Chitumin. Kambi Labe Utatyu. Kwaske Barreli Quintain, Lishkulung Mokon, Holimal Sinke Agwe. Mainka Narutin Banu Lain, Linakwahrik in Likaroque. Malakshik nakakwil nak chabilin. Chihokan ebli kwanke chishbeh te kanak chik chiubeh. Ut ebli kwanke chiubeh te kanak chishbeh. Ratin likakwa Naksali onalai
nagkaabaw.